បាទជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះដោយសារខ្ញុំមើលឃើញមាននឹងថ្លៃមួយដំណឹងថ្មីមួយដំណឹងថ្មីហើយក៏មិនទាន់សម្រាប់លក់បើ ព័ត៌មាននេះគឺវាយកមកធ្វើកាលពីថ្ងៃវាថាពួកក្រុមប្រជាធិបតេយ្យពួកក្រុមគណៈបកអភិសិទ្ធិនេះអភិសិទ្ធិនេះបានទៅប្តឹងទៅតាក់តំណាងរាស្ត្ររបស់ក្រុមអង្គបានទៅប្តឹងឲ្យរដ្ឋាភិបាលថៃចាត់ការទៅលើក្រុមគណៈបកគណៈបកកៅខ្លៃដែលជួយឧបត្ថម្ភទៅលើ បងប្អូនខ្មែរដែលកំពុងតែភៀសខ្លួននៅបាងកកហ្នឹងហើយឲ្យពួកក្រុមរដ្ឋាភិបាលថៃរដ្ឋថ្ងៃសិទ្ធាធវីស៊ីនឹងជួយដឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលភៀសខ្លួននយោបាយនៅក្រុងបាងកកនឹងចេញពីប្រទេសបាក់ទីប្រទេសថៃអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញព័ត៌មាននេះខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមកើតការបារម្ភអំពីបងប្អូនអ្នកស្នេហាជាតិយើង នៅឯក្រៅប្រទេសនៅឯប្រទេសថៃតែម្ដងចឹងហើយខ្ញុំក៏សម្រាប់លក់ខ្ញុំក៏មកឡាយធ្វើការឡាយធ្វើការឡាយគោលបំណងរបស់ខ្ញុំចង់ផ្ដល់ជាដំណឹងដល់បងប្អូនដែលកំពុងតែភៀសខ្លួននៅទីក្រុងបាងកកផងហើយដល់សាធារណជនដែលបានស្គាល់បងប្អូនយើងនៅទីក្រុងបាងកកផងចំណុចមួយចំនួនដែលខ្ញុំចង់យកមកវិភាគទៅនឹងព័ត៌មានដែលពួកក្រុមថៃដែល ចេញមកធ្វើព័ត៌មានតេតិនតឹងបងប្អូនជនភៀសខ្លួននៅបាងកកនេះខ្ញុំមើលឃើញចំណុចច្រើនយ៉ាងក៏ប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ចំណុចច្រើនយ៉ាងនេះខ្ញុំចង់ចាក់វីដេអូដែលពួកគណៈបកប្រជាជនវាធ្វើដើម្បីបន្លាចទៅលើបងប្អូនអ្នកតស៊ូនៅក្នុងប្រទេសថៃផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងមានការវិភាគច្រើនយ៉ាងតេតិនតឹងព័ត៌មាននេះមូលហេតុអីបានជាគណៈបកប្រជាជនវាធ្វើព័ត៌មាននេះតើវាចង់បានអ្វីពិតប្រាកដ ខ្ញុំបានមើលឃើញព័ត៌មាននេះតាំងពីក្បាលប្លុកហើយខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមស្រាវជ្រាវជាភាសាថៃទាក់ទងទៅនឹងព័ត៌មានដែលគណៈបកប្រជាជនធ្វើនេះពេលដែលខ្ញុំឃើញព័ត៌មានគណៈបកប្រជាជនធ្វើមកអញ្ចឹងខ្ញុំបានស្រាវជ្រាវនៅក្នុង YouTube ផងនៅក្នុង Google ផងខ្ញុំបានវាយពាក្យជាភាសាថៃថា phát ประชาธิปัตย์ฟ้องพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาเพราะแต่ขยมรอดเคยปอนเมียนิตย์จำนวนที่มุ้ยแต่ขยมรอดเคยให้ขยมประหารจิตปราบเปรตเป็กก็ท่าบ้านก็เพราะแต่บางคนแต่ก็คนนี้ลืมสมเลยขยมไหมบาดลืมขยมลืมขยมลืมบาดจำเรียบสู้ดรสมุลวังไอจำเรียบสู้โทมัชเชียบาดจำเรียบสู้บ่จำเรียบสู้บ่มกุเปียบาด ជម្រាបសួរបងស៊ីណាលីមបាទជម្រាបសួរបងវណ្ណៈសុស្ដីបាទជម្រាបសួរលោកពូសេកពូជម្រាបសួរជេសសិកាមីបាទហើយជម្រាបសួរបងប្អូនជាច្រើនទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំបន្តទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំបានស្រាវជ្រាវរកព័ត៌មានដែលគណៈបកប្រជាជនវាយកមកធ្វើនេះហើយអ្នកនិយាយព័ត៌មានហ្នឹងនិយាយអត់ច្បាស់ផងហើយខ្ញុំរកអត់ទាន់ឃើញហើយខ្ញុំក៏មិនទាន់ហ៊ានអះអាងយ៉ាងណាដែរ มันตอนเห็นอ่างตาปัดลงไปได้ก็ปนตายในขนมปอดมีนได้ขณะปักจีจุนทากณะปักอภิสิทธิ์นี้คือเวียนดีเข้าหาอภิสิทธิ์บานเลียนแรงจังปีประเทศประชาธิปัตย์ตั้งปีปีอัดเต็มหมดเลยตั้งปีปีอัดเต็มเลยให้ขนมปอดมีนนี้ได้ยืมบานสตาร์ทคือเวียทาอัดไตตะจะไปกรงบางเกาะนั้นอัดไตตะดำนางริกรงบางเกาะนั้นคือเติบดัง ទៅប្តឹងណារដ្ឋាភិបាលដែលដឹកនាំដោយផឹកភឿថៃគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីឈ្មោះសេដ្ឋាធវីសិននឹងឲ្យចាត់ការទៅលើបកកៅខ្លាយបកកៅខ្លាយបកកៅខ្លាយជាបកដែលធំជាងគេបំផុតនៅក្នុងប្រទេសថៃហើយបកយុវជនដែលខ្លាំងហើយដែលហ៊ុនសែនខ្លាចបកកៅខ្លាយនឹងឥឡូវយើងមើលសាវតាតិច អញ្ចឹងសួរថាតើគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យ
rứa có bạch chiết thấp tay phải mau bạch chiết thấp tay đấy chi ở tay tắt còn phần miễn kinh giới thằng ở tay tắt đầm nang riết không mà có cứ miền đây thả lâu ở miền ấy thì không niêm chia và chia bồi rót mà nhẹ thì mình nói nghe không niêm chia bồi rót bờ sân chỉ miền mềm có bớt tay nhẹ thưa phần miễn đi còn ấp đằng còn ấp che nị dễ phía xa còn nị dễ mà chắc khó cứ nhom nhom mà bị phía sân cứ còn nị dễ nhỉ còn ấp che bò đầm miền áp huyết ban liên lên tranh phí đầm nang vật thiên bắc và cha thịt bắc tăng phí phí ở tận mương là chúng nói tìm mùi tại khi ông dùng một phía hay cả đăng ít tầm ngay thịt đọc bằng bây giờ nhạc dây bò miền mình chúng nói tìm phí nhạc này dây bò đầm miền đi ấp đăng thả bộ khi nhóm ấy nếu không nông bà tế thái nhạc này chỉ nhạc chui bộ khi nhóm bà bộ đăng ấy nè na chỉ nè chui phục trong ấy cứ áp phí xít này ngay chỉ nè chui phục trong phục ở on nó bị phơ phục ở cái nắp bạn chơi trốn trong dây đã phơ bây giờ đang bạn chuẩn bị xua dây ôn bạn bạn chuẩn bị xua sọc thảm bạn bạn chuẩn bị xua bạn bong sọ chấn khi nhom an chấn bạn chấn khi nhom trong prap phục nắp bạn chơi trốn bình hay thì chết khi nhom năng lực nhom năng dây bị hết phó nè đã phê luôn nơi không có thể thay bình tại sao khi nhom biết bạn sao bộ nhóm nơi khăn nông bà tế thái nhận lại chui bộ nhóm miên bí bạc áp xít bạc bà cha thấp tái cơ chui bộ nhóm bạc phưa thay đại căn ẩm nại ra thằng ngày nâng chỉ nhận chui bộ nhóm bạc bộ nạc bạc phía chân cái việc đăng khi nhóm bạc tầm đo thay khi nhóm bạc cứ bạc phưa thay đại căn ẩm nại ra thằng ngày chỉ nhận chuối cà phê nhóm pi bộ crom áp lực đại chắc bộ nhóm do tạo hồi hồn sản tách ắt đằng bộ nạp bạc chưa chun giờ bạc lại đằng bỏ tay bảo bảo lê đây công trình dây nhóm chỉ chun việc luôn sập bộ nhóm thọt chỉ mũi áp huyết thọt chỉ mũi tiệt miên lúc thọt tiệt thì bảo thơ bỏ đằng miên máu hay thơ bỏ đằng miên bảo lê ai trong sầm lót có bền kế ai kết thì phải lấy nhầm lớn tất chất ai bỏ bỏ ôn tất ọc cái này đôi sự khốn đôi ấy sẽ tất lọc thọt cho môi áp phí xích còn ai bộ viên mật thân bộ ạc nạp bạc chơi chôn viên bọc thay bỏ bỏ ôn được ọc cái này được bạc có đâu nế chùm điếp xua là cụ đang cao bạn bạn chùm điếp xua bòn bọc bọc biệt bởi sao chẳng ngay đấy khi nhầm miên bồn miên đáo khi nhầm chồng dậy tỉnh còn ai bộ ạc nạp bạc chơi chôn viên chơi thật và phơ phê bảo viên mật thân lọc cho cắt nữ cả ruột nữ bạch chuẩn phiệt luôn á viết trên giấy mau bạn đăng cái gì viết đăng ta sầm lấp đăng ta không riêng cả chân non khi nhóm à khi nhóm bạc bảo ôn nhận phiệt luôn từ học này còn thấy còn tạ sầm chân non khi nhóm á viết bảo thấy chẳng bạch ô miền phụ ách cuốn đúng cái thơ ô cái riêng à bọt chân riêng ho cái trụ vây phong cái lược đầy lược chân cái thà ô tao chặt phụ ở nâng tao ấy na ắt khi cái ắt khi ba còn tao chuốc bốc chuẩn xí bị ở hiền chuốc học vì bạn ta lúi chặt chua bộ chơi càng ấy ta lúi chặt tay ta chăm bốc vì ăn hiền mà vì thưa chỉ trao thưa chỉ ông cấp để chôn bộ mặt vì ấy bạn chân tí nhất khi ông được prap vì bị thi ca vì cái luôn miên đấy này hiện bạc bỏ bỏ ôn chôn chết đấy nếu không có thể thay rồi rất thập bị ba thưa thay cứ chỉ nhắc chui bộ khi ông giấy bằng cứ rất thập bị ba thưa thay như ngay chỉ nhắc chui ca vì bộ khi ông bên đại bộ khi ông treo bàn bộ cầm phải chốt chặt giờ tại hồn sai này chờ đợi nhận này đại bộ phơi thay làm nang riêng rồi bỏ cái nắp bạc phơi thay để can lại rồi thay chạy mốc tại ông ra cung chỉ môi nước ông cá ông ta chết chú ấn ấy chỉ ở đấy bạc bộ cái nắp bạc chỉ chôn cái lô bộ ấy phơi ấy chạy nhà biết mau cùng riêng ấy bạc phơi anh dây bò là miên dây ta mình chắp hong dây phía xa mình chắp hong ai bọc bọc lơ màu sầm lót kì anh ấy chụp bạc bọc ôn chấm chít tại sao bò miên đau khi nhóm cả do vào bằng hai tít còn ai bọc ôn nơi bằng có khi bò miên thì hái quật thầy mình bạch thầy bọc ôn tít tít khi nhóm miên dục bao mùi chỉ bắt vì sao bọc nhóm là bay bạc ông còn ai bọc ôn thầy
anh ấy cứ chỉ chất tờ sai này vô bài bằng việc cùng riêng tệ mà ở tia ho thành nhẹ năng tập đăng mền cho mua xây dựng bánh mình tập đăng mền ấy cứ việc xì lôi hôn sai đấy vì ốc biên ẩm nai xây tệ vì xì chua hôn sai anh ơi bỏ cao bật ca năng đòi sai vì mình ai tờ chuốc rất thập bị báo rộng bỏ nè xe tha thả vì xín rất thập bát đặt nóm phưa thay đấy đã bay ở chặt cà phố trong nét mà trang Campuchia nét mà chia thập tay nó Campuchia tại nó không thể thay đổi chuẩn đoán thêm khá tệ miền này cho bạn cho bạn nè bọn ôn đại nơi không thì không bằng cọt bọn ôn nét to su nơi không thì không bằng cọt xong bọn ôn cũng tỏ cứ bỏ đồng miền này bằng hai nơi phép cầm sau rồi bỏ ai mà này àm anh ấy ấp sự mặt tập tiếp từ chút nâng nếu rất thầm mình trái thay đối cho non hôn sáng từ chút và chút ở chặt cà phụ khiêm hôn sáng ấy thì từ chút và chút ở chặt cà phụ khiêm tôi việc pra nè tội lạc rất thầm trái cái xuống dịch thoát từ chút nâng rất thầm trái cái xuống dịch thoát thay tôi វាប្រើទីប្រឹក្សាវាឲ្យទៅជួបរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងយុតិធធម៌ក្រសួងការពារជាតិឯក្រុមប្រជាវាប្រើរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិឲ្យជួបអច្ឆកាពួកខ្ញុំរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃឲ្យជួបនឹងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃថៃចាត់ការពួកខ្ញុំវាប្រើគ្រប់មធ្យោបាយទាំងអស់ប្រើពួកសង្គមងឹតពួកម៉ាហ្វាឲ្យតាមសម្លាប់ពួកខ្ញុំវាប្រើបលិសឲ្យតាមចាប់ពួកខ្ញុំ
nó bắt đây về thừa bản bà ôn nơi nông rất thập bảo đặt nom đòi bắt thừa thầy đi mình bắt bà phòng tê bón tay bà ôn trai ca bị luôn đại rồi bộ biết viên mình ai thơ tờ tam phơi cho bạc bàn đê viên mình ai thơ tờ tam phơi phơi bàn đê viên luôn thơ dơ khổng phơi nhất bà ôn chung kịp sốc bay tay áp rồi dốt chăn ô cha bạc viên anh cứ bạc phải cả đôi hôn sàn viên thơ ấy bộ khổng mình bàn phong viên thơ ấy bộ khổng bàn phong bà ôn chung kịp sông bà ôn đọc nế cũng thấy mình bạch phê đế nơi khổng bọt mê nế cứ bà ôn đại nơi không sắp thay mặt bạch phê khi nhóm dơ mà bị phía tha rất tha bị ba là mà nét thơ vơ bò đầm miên khlai khlai đi máu cô bầm nó bầm phê bầm bắt mà đấy mình áo bà ôn nơi không bà thế thái ngược to su to tiết cực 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 kỳ rồi ấy bà ôn cầm bốn tài miên tha bà bốn khlăng đôi chùm nôn khi nhóm nơi không bà thế thái chăng bà ôn thừa thử rất tha bị ba này mình thưa ấy bỏ ổn tệ rồi bộ khí nhóm rất tha bị ba này hai lại chỉ nẹ chui bộ khí nhóm cứ bộ và cha thì bắt hơi nâng bộ phưa thầy đại chui bộ khí nhóm ở ruột bị cật đắp này bà chút chăn ổ chả bỏ ổn chung chít khí nhóm bắt đời xe mặt lắm khí nhóm từ nơi chết phú bia có bắt phưa thầy rồi thường ngày nâng chỉ nẹ dô bộ khí nhóm ta đây khi nhóm dây bạc ở trong ai phụ hôn sáng ai công bộ phơ ai mật school nè chỉ vất chân phía luôn mật school chỉ vất nhạc to xuống này vô bái tại phía luôn tê chẳng bọc ôn nhạc to xuống nó thấy ngược ở căn tài chán việc căn tài phê đó căn tài phê việc bà ra chơi nơi không ca tùm nhạc tùm nó ai rất thập bị ba đại đắc non đại bạc phơi thái chặt cá bộ nhận đại hàng còn miếng ít bằng hàng chục bát này còn miếng bằng hàng chục bát này cứ tại sao ai cả một cái uất thạc kê nâng chỉ mất phe rồi bỏ thạc xin mất phe chút nát rồi bỏ bạc phơi thái trong mà chọc ta về thơ ban mua chùm nát mà nâng áp dụng thế áp dụng miếng chặt bộ nhóm do mà ở hồn sản còn tại bạc phơi thái miễn tài bạc đại chui buộc nhóm chui buộc nhóm lầm nang riêng rồi bỏ phơi thái cứ chui buộc nhóm bạc bạc chả thích bắt có chui buộc nhóm
miễn tai Prayut Chan Ocha buổi kê đại bị chặt buộc nhom tập ao hun sải hay Prayut Chan Ocha chặt đấy có mình men Prayut chỉ đại chạy một chặt này cứ buộc con chào bia mua chúng luôn đại xin lui hun sải sa hạ ca chỉ mua nến buộc cấm mặt phía thầy đội vương sầm nang vương việt sai đấy cứ kề luôn chặt kề ọt miên chặt tôn một kề bảo ôn thực hiện anh ấy khi nhắm chăm bằng hai ở bảo ôn đâm thẳng bảo ôn đã phe luôn nơi con ông vật thay đổi thế ngay á cầm thầy hai tí nhất khi nhắm prap vị thí cà bị luôn khi miên đệ nạp à bảo ôn sốt bay tại phần cả chọn thế hai khi nhắm prap thầy muốn hai ấy bàn khi miên đệ nạp hiện ba bảo ôn tập phần cả chọn ấy và bảo ôn nè thưa tới sập chặt bạc rụp bọc ôn bẻ nẹt khó chắc bạc tê nơi khổng tế thái sốt tài nẹt sọc chắc bạc tật ọ nơi khổng tế thái đó chẳng ngay đâu hãy bọc ôn với cách ca sầm cung nâng có mến khó chắc bạc đài vụ việc bảo bọc ôn viết ha dơ tích này thay đập bay to su và chăng nâng rốt tha phịch bao viên nè cái to su bị mệt cái to su đòi ạ hẳn xa việc sọc tưng nâng cô ca sạc có lộ sọp tên nâng cô ca sạc có lộ bọc ôn chung chiến nhưng bọc ôn chung chiến nhưng mình bạch khai tê mình bạch khai mình bạch phê tê nhưng bạch khai phê tê cứ bọc ôn đại nơi khu nông bật thế thái chẳng ơ thì chết khi nhóm được pháp vị thi ca phê luôn rương vi chanh vi tê ô xâm lọt này nè vi tha tập đăng bạc cao khai ấy nâng cứ anh ấy viết tròn của tôi khuôn này đi viết tròn của tôi khuôn này đi bữa ăn cái nắp pháp chi chun này nó vô bài viết nó vô bài cứ là ngơ bọc thằng này thế bờ ăn dứt từ sáng bọc vào viên nó khem viên đây ban sầm rạch mà đòn thế ban sầm rạch mặt đòn của khem viên này nè các thầy chun thì chạy thả cái nắp pháp chi chun bọc mình đây ban sầm rạch mà đòn chẳng khơi cả nạp bạc chỉ chun nhét rọt tôi sụp này nhét đại sa trong một lớn ta nhét đại sa trong một lớn ta bao bom chấm chết bữa cả nạp bạc chỉ chun nát đại nhét nói sẽ chặt thua mà đo ngay bao bom chấm chết à các bách bao bao biết đại nhét mà đo ngay biết đây bao bom đại khơi nhé đại khơi bữa cả nạp bạc chỉ chun nhét nói các bách bao biết nó ở đây chân à riêng việc tranh video sầm lọt này nè cứ bỏ ôn thì chưa bớt chưa bị sai bỏ ôn nơi khán ông tây thái cổng phê hay sao cổng phê mình bắt phê đi bạn nhập chính thức bạn cổng bạch phê bỏ ôn phê luôn là thái vẫn to cách ca đã đài vẫn tại bỏ ôn khán ông miên dục bỏ cứ ở bọc ôn tại nơi không thể thấy cà phê luôn cà phê như vậy tìm mùi bọc ôn đá trắng đá ở miền tràn nhẹ bị đá ở nơi bị ngay đá rô cả lại chích camera lại nam miền mình tràn cả lại nam miền camera công đá cả lại ngắt phổ biến phá bộ pill bộ súng cung ngắt tam khloam dương chăm sầm lấp dương chăm luôn chặt dương đã lát chăm chọ dương bọc ôn chung chuyện bạn lặn lội bạn chụp việc du lịch group nhóm chăm mơ lục group video lục group còn mán thế ngày còn tại ập đại khơi sọ còn khơi video luôn bạn bạn group ấy là tự thế nhỉ vì lời lục group hỏi xong chụp việc du group bạn ốc quân ấy nhóm đại sát khi chụp được một page ở công trang bằng lạ lối hay đại sát khi chụp được một kháng chụp được một kháng chẳng có khi chụp thế này đấy màu nào ní màu chít đọc pi là hai đọc môi sai sập nhiệt ti sai sập pi nhiệt ti chụp hai chẳng hai khi chụp khi riêng tham mây ní đang bay cùng ao bằng ôn nơi không thể thấy quạt miền cả bà rắm pi sập bị mất quát khi nhom chập khi nhom cởi do máu đang bay bị phết bị đau đại phụ công cả nạp bạc chỉ chốn việc gặp công tài bằng họ nâng tài mình ở từ chẳng tân tân nâng ca
vị phi ở bậc nhóm nơi video này cứ nhóm miền hạt thóc bậc nhóm bậc hai bậc ôn thả riêng này cứ vía sầm lót bậc ôn chân rụng chiết chan chiêm vía mình men tới pleca cà tê bậc ôn tại ốc nia sắp tại miền cát chỉ chun phi khốn tự tu school PUNHR à cái snow ca nè chun tự tu mình tốt chun phi khốn ăn trạch chết, khmer này là hiện bắt bỏ bảo ôn thế, khấn ông chấm nâu rất tháp bị ba, bảo thái chẳng có miên tai rất tháp bị ba, phải dứt chân ô cha mũi thế, đại hiện bắt bỏ, ông tai rất tháp bị ba, phải dứt chân ô cha này, cứ tây ban kê sập bờ mình thái chun chít, bỏ thế, sốc bay tới chun chít thái nắng có sập bờ, thái nét đại chui ăn trạch cấm rồi bị chặt mền chặt ta bong, nè, xong sọc kha. Men cứ nhung pre long hai con men tập năng ấy khi nhung bị rộp nhẹ chặt từ mình đút chặt từ tí mũi bong xong sọc hà sầm máy phải dứt chân ổ chà tí pi nè cứ bong đại bọ prai phi xá ông lê rương là bọ rùa xì tí pi cứ quạt này tí bay tí bí cứ bò mà ní tí bay cứ tao thì mỗi hai nhân vật buồn quá nhầm đi rồi tao thì mỗi hai buồn quá mà chắc chắc cho tập bất đại nhẹ cho cúc miền xong rồi khá bò rật mà ní hai nâng cái nhung bay lắm hay vương việt nam nhẹ đại phụ cả đại phạm chỉ chốn ban giờ từ bất đại tao nị mồm sầm nang chỉ kê tao nị mồm nị kê do tới phụ áp bách nhiều nè vì ai vì sợ sẽ ở an tam biết bay phá hà lộ trên sầm xí hai nâng lộ e chạy yên hai về lên hai tao nị mồm non và bốn rút mau và tê thái bình về nút tao nị mồm mà chuột khi ông nơi du anh xó tao nị mồm phải khăng à chân tao nị mồm một lo và tê thái tao thì muốn vay phụ năng thả phụ năng chỉ nét một không ai vay lúc em chạy yên à lấy tao thì muốn nấu khốn nông và tê Canada chỉ muốn phụ năng hắn ấy phụ năng bạp chỉ chốn thơ ban nấu khốn nông sở máy và giúp chăn ổ chàng bốn tay nấu bê ni mình men và giúp chăn ổ chà tê bọp ôn đại phía luôn nấu khốn nông và tê thái chật ổ nhé anh ấy kiếm giấy pin nhé để phụ cầm cái nắp bàn chân chun chập nói chập miến mà nu pram nè cái nhung tây long vương việt na bong rót ní rót rót ní hơi nính nói bong xòm sọc há tàu thì mướn hơi nính bập bùng quạt pram nè cứ bầm mùi nhẹ con tay pi nhét tao bàn vào mình tao này muốn hay tập quân quạ lại tao muốn lâu không nóng bật cái con tay nhét đại viên mà lùi bay miễn cho là nhẹ nhẹ mà lùi bay nhẹ mà lùi bay chúng nó ăn kiểu này cứ miễn viên mà bay muốn tập bố cứ bay xuân chậm ran tại xuân chậm ran quật smart đây đứng quật to đây chỉ mùi bia viên mà chọc viên lùi chọc trống chắp xuân chậm ran đã làm tại đó xuân chim rán có to đáy quật bật tay bật tóc bật tay bật tóc khi nhiên tập bay tập buồn nhẹ để phụ việc chào để giữa bật tay bật tóc mùi biết bị chọc tên ở thầm hay quật xuân chim rán rút châu khăn ông xe bắn y là bắn việc lại camera có viết rất bật này nét này bị vãi tìm mùi à lấy xuân chim rán nếu bật tê như sẽ lần nét vãi tìm bì cứ khi nhóm chỉ nhẹ tay chui cứ khấn chấm rượt à lâu nơi bà tế phăng lòng cứ viên mà quay đón mục tế khấn chấm rượt nơi bà tế mùi chấm về viên quay chánh mà mục tế viên mà quay nơi mục tế khấn chấm rượt rút châu không tế mục camera có viết rút bạc thầy khi nhóm có nôm khấn chấm rượt thì chạy camera chạy ít chữ thầy nhẹ quay tí bay viên mà lùi bay cứ chim phạt chim phạt ở ngay đấy chim phạt nó tiếc chim mới không tiếc
hai bé này cái vay chi phát nhóm nẹt tới do chi phát nhóm nẹt do chi phát tập bè tiền cứ nhóm nẹt nơi này cho mấy cậu phụ viên mình vay sở thí không chấm nâu mà đu đây về chập không chấm nâu ta mới vay bờ mà nước đây sao hao chúng mũi cái nắp bạc và chỉ chun trên kia đấy bà đại mà nút đại sao hao cho môi cái đặc phẩm chơi chung chơi kế cứ nhóm đến ngày đâu không được thay cứ đâu không được thay nhóm chính nét bắt để vật nơi phía xa nè à vút phương sự kiếm tự biết à vút tôi chạy thiệt cả môn nét to su bỏ chơi kia mình hiên thì dây khăn bị cái đặc phẩm chơi chung đi bố à cái đặc phẩm chơi chung chơi mà đại cài bốc đôi à la so đôi chi à mà hà sạch bộ dơ thì dây tái cầm sờ thọ cầm sờ thọ con tái nhóm đến ngày chỉ nét bắt để vật phía xa à vật tôi giải biết rứ có à vật đã miền biệt cứ nét bây giờ nếu không thể thay bộ nạp bạc chỉ chốn nét nếu không thể thay được ạ cứ rô bỏ mạnh tại khi chốn sẽ thí đây nghe con ta bị tự ạc rùi chê khi biết rồi biết ca phía khi nhóm hay khi nhóm biết tại chuối kê nè rô cửa nó khi biết tại chuối chính khi nhóm giấy bị chim phát khi nhóm chỉ nét nóm chim phát tập bè tiền nó chỉ bẹt chỉ phát tập bẹt chứ à vậy đây chỉ bắt bị sao chỉ bắt nẹt phe luôn chúng nó cào nẹt phe luôn chúng nó cào khi em chưa bảo ôn nẹt phe luôn chúng nó cào khi em khơi bong xong sốt khá muối đây chỉ mốc sinh nhá vì tam khăng con tay mình men vì ai tại chặt bong xong sốt khá bàn tê bảo ôn chưa rút chết trâu phải dắt thương lên mẹ tèm bộ ở nè đối viên tờ rớt trái dân đối viên tờ rớt trái dân cô bầm nó bảo viên cứ chọc bàn chùm nánh với ạc khó nè nà nà đê cô bầm nó bị chọc tờ rớt trái thông bọn ta bà ạc trái thông bàn tờ trái bà tì hò bị chọc tờ rớt trái sáu nè ạc bàn trái sáu bàn tờ trái nấy các bạn ạc nấy bàn tay cả cho các bạn ạc cả cho bàn cránh các bạn ạc cránh bàn cho ba các bạn phụ viết thừa rương là ngay mua là hai bạn bị chặt kia dược bản ấy đội vương sầm nang vương việt na đội chiến địa vui chấm luôn tiền đại bị chặt tới miền lãnh thầu đi mua tiền đại bị chặt miền mạch hiên mua chết có bị chặt này bị chặt giờ tới và tiền mai làm đâu mạch hiên mua tiền không nhầm được dây đường để chặt chắc khi mà rót để chặt ở bảo ôn đập nơi không có thể thải bị chặt tới miền vương sầm nang viên miên cứ nhung bay lòng vừa nàng lấy cho quốc cái cặp tôi đọc cho nàng cứ nhung bay lòng xa thiếp ở lâu rút mà thay với nhảy xa thiếp chôn đã phát chỉ chốn còn lại rút thay với cái trang mươi cái đạp bạc chụp đi nè cứ nhung bay lòng lấy nơi thay anh nơi thay nè bị chạp nâng sẽ tập bình này chạp chạp tì bôi môn kê bong xong xa ở lâu bong xong xa cho quốc bốn trăm nơi thay và tôi bảo rất rộn đi bảo rất rộn đi ở lâu nữ Amrit New Mexico chạy bị cốt máu cho cốt nó sọc mai hái mà nó thay nó bị chết nhóm mà nơi môi sống à lấy quát nữ New Mexico rất rộng nè đại viết chạp bật tốt cứ đi nè bà bồn chụp giết chạp vô tới sọc mai vậy đã nè nơi sọc mai sẵn cứ lãnh thao rì vô lãnh thao rì quát ốc đại tập bà chăng ốc đôi buộc nhóm của cực rết quát cái thật luôn quát nắng khuya nè thưa bà quát đi quát từ chuột kia nó có bài bòi bài prum đại thái quát phe khứa con chuột kia nó có bài bòi bài phụ biết từ chập đấy phụ chập phụ khi ông bán biết từ chập lanh thao rí đâu đâu hay lanh rí thao rí quát Facebook còn trăng lên không còn sâu lên không hôm nay cô mà đo mà biết cứ bị trăng bán tôi xem vậy chứ bị tờ đầu tay chắc xem prap bao ôn mua chấm nuốt nay mình sâu miên sự cam phết cùng ăn ra ấy khi nhóm ọt sâu miên scam phép bằng cái chắp chắp anh em miên scam phép công ọt ế phụ này cứ bị chắp tờ rô mà nu nát đã bị chắp bạc đôi tờ rô tay nhóm riêng phép tờ rô tay mạch hiền quất mình mến chi rách chân nà sụp bốt được bỏ khả nạc bác sử cử chi tê quất chỉ dụ bụi chun mình nhẹ mạch hiền cứ chỉ dụ bụi chun nhẹ riêng sốt chết bay phía xa chết bay phía xa chết phù mía chạy ông lê chạy thái chạy mẹ buồn thì sao có chụp lục con đâu không thể thái
con tay con tay chui cho nhát ra mà chiến đấy à lớp cho cô con toàn cháy nhỉ vì chạm cho đã cục ạc miên là đặc mạch hiếng ạc miên sẽ cao một phím cho nó được buộc chống đi vì thưa dòng mạch ai chạm bán một bạc mà đây bà bốn chúng chết cửa bạch bảo viện chân bà bốn tặng ngọt nẹ chanh mốc ở đó nẹ mần chanh mốc ở đó nơi không có thể thay cứ trao té và dạc cục bình tĩnh phụ phụ ní vì lấy phâu ngật dương nập lập lử chân khi nhóm ổ tiê ho nẹ đai bị chạp do tớ nẹ nè cứ tặng ổn năng đại khi nhóm rịp rập chú mua tặng ổn năng á cứ ruột mà bên tập đi nhé cứ tao này muốn hay nâng vào bốn quạt đại ọt cho cục cao vì nâng cho cục ổn sắp tới nẹ cho cục mạch hiến của bông cho cục nè vương xâm náng nơi cho cục vương về xâm náng cho cục của màn chân em hai ban chanh mỏng và tốt một thôn nè đại to su cho mùi chung tay khăn khí anh on chất khí anh rút tơ sọc mai bênh tơ sọc mai bênh bị chặt này này tơ sọc mai bênh nơi bị chặt này này chứ à vậy để khi ông chạy đồng lệch bọc vì sao đó bọc ôn chân phía luôn sao mày khói nè bọc ôn à vậy để khi ông này dây tặng ôn nâng á ở bọc ôn tặng ôn nếp bị chà ná hai prong project prong project chúng nói tìm mối ở prong project tìm mối cứ cả đá trong miền kia kia bia mà chập luôn chập bọc ôn luôn bay bọc ôn ở lơ bị buồn nè khi ông kết vị phía ôn nếu cả chặt hết cái nắp bắp chỉ chuẩn bị mình mà ai mà chặt không bàn đấy bà phun chuẩn bị bà phun đang ấy nẹt phe luôn đấy oh ai vô bắp bị sao khi vô từ kịch hai bị chà nè mình toàn chưa khi sân hai bị chà nè thôi tam khi sạ mưa tao này nắp bà phun bạn thì mui từ kịch hạ bật đá mình này ấy chăm bách từ đá mình này ấy từ mưa ở ngày mưa chung bình luôn mưa ở ngày mưa chung bình luôn tí pi đa mình ấy anh tôi tại đa rô cả lấy chung chung cũng đa cả lấy sẵn tí bay bờ sân chỉ phụ bia bác lán tu tơ bị bác à lán lọt tu miết bật thằng nôn hay khi nha bia bay nhẹ bà chập chim phạt ấy bay nhẹ hay cái lương nhầm đau nhầm vì chập tiên cho ông lán rứa cặp ra tự bóng chọc chọc chữ bên đang bọc ôn cũng tạm về sọ bao kịp chung các ba đôi chim phát vì do gặp lương chung quá vì tiền các ba trôn lan hay vì do lương chung các ba anh ông quy lực lực là nó do lương chung ba ở dương chỗ tay bà dương prom chốt cứ dương chọc cặp bơ sĩ rứa có chọc cục tay bà dương mình prom sọc chặt to su ngọt thì mùi biết vì ở thượng dương bán đôi chim phát to su ngọt mùi biết anh chụp cung đang túc chim bôi à thuê là nó lật đạch luật chim phát về đại khí nhóm rút tật đó về rút bật về chim phát hả về rút bật chim phát là lọt các ba chú cũng lọt này về chim phát khó khí nhóm rút tật đây phải hai chia mà cả lô khí nhóm rút tật mà chứ bất bị sao khí nhóm bọc ôn nhẹ việc luôn được bà cọ rồi thế này bọc ôn tật ổn nè thưa đôi khí nhóm tật bờ bên này chúa bên nhanh vì chạp dân to su đồ ngọt bởi biển vì mình hiến sống lập dân tê nấu mốc và chung chun buôn nẹ mình ai chạp mà nẹ mà đi dứt từ sát thì cả to su nấu muốn bê bê lia lọc răng này tí được còn phải tí mình ai chạp mà đi bờ sân chị bó bố tự ổ khả rơ bập ra lướt lên lướt bê bê lia lọc răng này tí tầm một phê tí à nắng bia dương ở cầm lắng vụ bộ bia nâu cầm lắng buồn đấy vì ai chặt dương bàn ôn tay bờ sân chỉ muốn đọc răm tao mà thấy nữa nghe bờ ôn không rơm ra cứ mà hai chun đại nâu không ti con bằng cọ nó khơi chun chết thay cái chữ cho ao nè ta khơi như máu đôi chim phát chẳng ấy bên đại chim phát bị chặt chỗ chim phát chỗ không lan bấp chim phát đại tục một bia cho công tục một bia là nó rơ tao mà lúc đại đào được tam lâu su quật mà su rồi có ra bây giờ lại vô, bây giờ lại vô, có thằng cá đấy kìa, có bố cá đấy kìa còn tao biết khơi mình nữa, này màu xua vì lên chim phá thái, bắt việc cất cất, bác làm rút rồi
anh ấy phụ Hun Sen phụ biết chào thế vì mình hiếp cho bốc cáp thế chân nhóm chạy đồng lệch tại đó bọn ôn nâng sọc thay ra rồi biết ca phía luôn đó nghe bà chuốc bia bé ơ bị chặt mẹ này phụ mặt phía chắp á tao tỏ xuống có bóng tay miên rồi biết mùi tiền vì mẹn phụ mặt phía tiền cứ việc pra phụ phần lý đội vương vì xa vương sẵn nàng vì pra phụ lý đôi chị tao thì muốn hay nâng bảo bốn ở đây bảo phụ mặt phía chặt tại đòi xa tao thì muốn cả nút quát mình bảo bốn quát anh đất bốn quát chẳng quát sọc chất tao chỉ muốn bảo bốn quát quát ọt dô rụt luôn đại tại bờ đôi chia nó mạch hiện ôn mạch hiện đại có bốc cho cục đại cứ quát kịp bảo rụt hiếp chiêm bảo lý đại bảo rụt hiếp chiêm bảo lý đại bất đại xưa đã nói sai về bạch ba kế chia bẩn ly cái tăng cái prau rút phép chia ly mà chặt dừng dương miên tu sập cái na bẩn ly chặt bắp rút phép chia ly nó dương miên cứu bảy thọ na cầm bỏ dương miên cứu bảy dương thọt nè thọt do rút hay ban cho rút bực thọt do rút ban cho rút thọt sầm lên không tu sập bay dương nè đập bay prap kia dương on ra cùng liêm liêm hay bờ sân chia bẩn ly chấp ông ca dù ăn mê thì vì bao dù ăn ắt nơi sinh nghiệp cứ ông ta cúp liêm tạm đó hai tầm nang ria rồi bỏ và tê thái ấy cả bốn chân non khi ông mất tầm nang ria cứ tầm nang ria phưa thái nó cứ sạc cầm tầm nang ria phưa thái cứ sạc cầm ôi ta biết ca chắc bởi dốt chắc buộc nhóm cứ tầm nang ria chanh mà ông ta cúp lập dù ăn anh ấy bắt bị sao lại khi em chạy đồng lệch đòi bọc ôn chuẩn bị luôn nếu không sọc mạng chứng anh ấy chụm lệch mùi tiết bà sân chỉ chắc còn ông rút hiếp chiếp lý dương trời thơ vị thích đọc sái dạng này anh lấy bọc ôn bạc đang nghe nhóm chạy đồng lệch lưu pi này hai bà sân chia miên bọc ôn thọt ban châu của rút chuẩn bị luôn ban châu của rút group nam môi của rút vô bài nam môi là cái đăng hai cái đăng tư dù ăn phải đăng tư mê thì vì ấy bấp cái chặt ca bấp nó đồng bọn nào bọn nào bọn á cứ bị vô tờ sụp mẹ bà này bấp tay mua hạt ấy bằng cái vô bọn xong khá tờ bà này mua hạt ấy bằng cái vô mạch hiền tờ bà này mua hạt ấy cứ đòi xa dứt bên đôi mạch hiền cái chặt bay ngay ở đăng mạch hiền tờ nào ở đăng ấy trong chóc cái thang nơi sụp mẹ đôi chị bò xong khá cái chắp vô tới dụng máy bạn đang dụ ăn lần này anh đang cứ chùm nốt môi đã dương khắc khát dương trâu vô một vương mê riêng learn by mistake bà bà ôn nẹ mịt lục hiệt luôn nữa khi nhóm chưa đã bò xong khá chịu cô đau rồi bò khả nạp bạn chị chung xung khăn con tay bò xong khá quật mùa mụt quật khả hàng quật mùa mụt quật khả bụi năng nghe chắp bò mặt bà này bò trâu phải chặt vô rút vào môn khi nhóm thể bữa ni viêm mình hiến chấp bom bom nơi lực tia rứa cả nơi bị chung chốn này khi nhóm nơi sọc thái đang khi nhóm bạc ca mà vậy khi nhóm bạc ca là bờ sân chia rất thay bị ba thái mà chặt khi nhóm ấy nơi bị tốt khi nhóm bạc tốt ở bị chặt khi nhóm hiến đó sẽ đánh khi nhóm cắt lãi số tại phu cái nào phạm chi chun rất thay ba thái còn ọt chặt tê đòi sai khi nhóm miên cắt UNACO rất thay bị ba thái cứ quất sờ lạnh cất từ vô bọc quất quất men chết từ chập nẹt to su chết từ tay đó hay bom ôn đại tao to su nó không tay thái nữa mình men to su bài của tiệm này bom ôn ở đây to su bài miết từ than sạc co cả đòi ạ hơn xa cả chỉ sức mình tránh mà tệ cả ấp miết anh không cho bác đôi phụ biết chào thái giờ tức đây thay một phơn vô bài cứ chỉ cho bác ăn lại chết là vô bài hay nâng chỉ vật mà nước cứ xa cho cái này ập bẹt bẹt cái này bàn này thà kê thuyền vô bay bạch trăng ấy cho ba cái bạch tranh mà tệ này ai thuê à cọ cái bạch trăng rồi à cọ này khó cái ta kê tập căn là bút nó không có tên này ai vậy này khó cứ miết tập than sạc co bao bồ đoàn đấy có bông tại to su cho từ lơ miết tập than sạc co đại âm trả chiết kê từ tu sạc chẳng kê mấy có ai bao bồ đoàn đấy bàn sức
ជ្រកកោនពីអង្គការសហជីវិតបើបងប្អូនអ្នកនេះតស៊ូនយោបាយជាមួយហ៊ុនសែនជាមួយហ៊ុនម៉ាណែតខុសបងប្អូនត្រូវកុំចាញ់បោកវាត្រង់ណាកុំឲ្យវាបោកត្រង់ហ្នឹងបានបងប្អូនតស៊ូដោយស្របច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសថៃមានសិទ្ធិការពារខ្លួនដោយស្របច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសថៃបងប្អូនតស៊ូតាមមាត្រដ្ឋានសកលបងប្អូនចឹងបានUNACOគេទទួលស្គាល់បងប្អូន ជាជនភៀសខ្លួនគេការពារបងប្អូនមិនត្រឹមតែការពារបងប្អូនគេចិញ្ចឹមបងប្អូនគេមើលថែបងប្អូនដូចជាកូនគេអញ្ចឹងជំនួនខ្ញុំហ្នឹងយូអានអេសអគេចេញថ្លៃផ្ទះឲ្យគេឲ្យម្ហូបអាហារហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ឈឺពេទ្យគេចេញថ្លៃពេទ្យឲ្យ គេយើងតស៊ូស្របច្បាប់នៅក្នុងប្រទេសថៃយើងអត់មានខុសច្បាប់ដោយពួកវាបោកទេពួកវាបោកបងប្អូនអ្នកនេះថាខុសច្បាប់ហ្នឹងគឺវាបោកទេបងប្អូនជំនឿគេអត់បោកទេគេអត់បោកទេបងប្អូនអ្នកនេះគឺវាបោកបងប្អូនអ្នកនេះទេយើងអត់ចាញ់បោកវាទេយើងតស៊ូស្របច្បាប់កុំភ័យបងប្អូនអ្នកតស៊ូនៅក្នុងស្រុកថៃឃើញវីដេអូនេះ បងប្អូនឈប់ភ័យបន្តកិច្ចការយើងទៀតប៉ុន្តែប្រុងប្រយ័ត្នដូចខ្ញុំនិយាយវិធីប្រុងប្រយ័ត្នឥឡូវខ្ញុំនិយាយមិនបាញ់មិញដល់ចំណុចទី2បើប៉លីសវាចាប់ក្នុងរូបភាពជាប៉លីសដូចជាវឿងសំណាងវឿងវាសនាហើយនឹងដូចជាមិនឈៀងដូចជាឡាញ់ថាវរីមនុស្សដែលខ្ញុំរៀបរាប់ហ្នឹងគឺវាចាប់រូបភាពជាប៉លីសចឹងយើងខាប់ជូនដំណឹងទៅ UNHR ណាជូនដំណឹងមករូបរបស់យើងដើម្បីឲ្យអន្តរាគមន៍ជាបន្ទាន់អានឹងយើងរួចខ្លួនហើយឧទាហរណ៍ដូចជាប្អូនចចកខ្មៅនៅកាណាដានេះទៅមកថ្មីថ្មីប្អូនចចកខ្មៅនេះមកនេះដូចជំនន់សេថាធវីស៊ីនឃើញទេគេមកដល់ពឹបគេចាប់ពឹបមកដល់កាណាបងប្អូនវាចាញ់វីដេអូឃ្លីបនេះ ចេញវីដេអូឃ្លីបនេះធ្វើឲ្យបងប្អូនមានលៀបបងប្អូនជន់ភៀសខ្លួនអស់ធ្វើឲ្យបងប្អូនមានលៀបទេគ្រោះនៅក្នុងលៀបបងប្អូនជន់ជាតិគ្រោះនៅក្នុងលៀបបងប្អូនមើលវាចាប់ប៊ូបេតប្រអប់ប៊ូបេតឥឡូវនៅស្វីសឡង់វាចាប់ចចកខ្មៅឥឡូវនៅកាណាដាបងប្អូនឃើញទេដែលវាចាប់ ហើយវាយកទៅឃុំខ្លួនពេលដែល UNSR ដឹងទាន់ទៅធ្វើអន្តរាគមន៍ធ្វើអន្តរាគមន៍ផ្លេតបានចេញមកភ្លាមអត់ចាំបាច់នៅ UA ដូចខ្ញុំចិត្ត3 ឆ្នាំហ្នឹងបាទបានមកអាមេរិកតែបងប្អូនទៅវគ្គមកវគ្គក្រោយនេះជន់ភៀសខ្លួនណាបងប្អូនដឹងអីមិនងាយមានប្រទេសណាទទួលទេមិនងាយមានប្រទេសណាទទួលទេខ្ញុំនៅប្រទេសថៃខ្ញុំសួរ UNSR 100នាក់អត់ទាន់មានឱកាសមួយទេ អ្នកខ្លះនៅដល់រហូតដល់18ឆ្នាំ20ឆ្នាំដោយលពូម្នាក់ដែលជាជនភៀសខ្លួនរបស់គណៈបកសំរងស៊ីគាត់ភៀសខ្លួនមកប្រទេសថៃគឺគាត់ពិការខ្ល้ายជាមនុស្សរុក្ខជាតិឥឡូវនៅរត់ជាមួយខ្ញុំទេគាត់ទៅមកដល់ទេ18ឆ្នាំកូនគាត់ធំធំអស់លីងបានមកដល់ទេ18ឆ្នាំដោយសារអីស្ថានភាព គឺអត់គេឃើញថាប្រទេសខ្មែរអាចរស់នៅបានអញ្ចឹងគេអត់ខ្វល់ទេអ្នកឯងអត់មានគ្រោះថ្នាក់អីផងព្រោះអីច្បាប់ជនភៀសខ្លួនគេទទួលមនុស្សបីប្រភេទគេមិនមែនទទួលអុកក្រិតជនពួកប្រាច់ការពួកកុម្មុយនីសណាបងប្អូនកុំឡំណាអ្នកដែលធ្វើការកុម្មុយនីសមានចំមករកសិទ្ធិជ្រកកោនមកប្រទេសទី3ច្រើនប៉ុន្តែទៅអត់រួចដោយសារថៃគេហៅសອບតុកពេលដែលសម្ភាសជាមួយ UN ទៅ គេឃើញពួកនេះបោកអញ្ចឹង UN គេទួមនោះអីគេទី1គឺជនភៀសខ្លួននយោបាយដោយពួកខ្ញុំពួកបងប្អូននៅក្នុងសុខថៃបងប្អូនត្រូវដឹងអាហ្នឹងទី2គឺការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សទី3គឺការរើសអើងសាសនាគេទទួល3ប្រភេទហ្នឹង ដោយពួកអគណៈបព្វជិជនវាថាអាសិទ្ធិនឹងនៅស្រុកខ្មែរជាប់គុកដោយសារលួចគោគេពួកអានេះឈួត
hãy chạy thầm mau bập là kê bó à chào lúc cô kê ai tập tập đo UNHCR tập đặc biệt xạ mơ tớ chụp ấy cũng tha lại màu đấy ôi chụp tại chân phía luôn nó UNHCR mới của bạn này ai chụp mà chụp bố mẹ đôi sở máy chất phẩm bố đấy sở máy đôi chất phẩm bố bọc ôn phía luôn màu màu chụp rộm đấy quạt phía luôn sự kriếm anh ấy quạt kê tử tố lại kê tử tố xuống là phía luôn kriếm tại đó là phía luôn vô bái ấy. Cái trong lăng thần này anh chính là vô bài mà nó nhà anh biết background mạch miết và bọt cho mạch miết phó tăng anh đã màu nhà nam miết phó tăng cái đó nhà đang màu lườn à lỡ bọc ôn nhà thiệt luôn là sụp thái cứ đau bị màu lườn chút chít nếu bằng cọ chút chít chùm rô bụi xa Pakistan Afghanistan Sri Lanka ăn đi lột đó Iran Iraq miền group chết xa chút chết Pakistan chút tiền nơi dù mùi khi nhóm này mau tăng bị côn toàn cát à lâu côn có máu mọt toàn bàn tầm tế thịt bay phó hãy đây là phương đang gọt bàn tử rồi xa rương ọt đau phía luôn sạch nà tại đó phương khi nhóm ấy mau ổn lý nhỉ tại sao hôn sai anh ta biết ta rừng cút ở phố khiêu màu đấy à lâu viết bà ca rừng đi thôi ở bọc ôn ở kia liếp nơi khổng cút cái này chẳng bất khi nhóm chưa thật bọc ôn mua chùm nuôn mình nghe bàn màu tì mình chạy màu tì mua là hai anh bàn kia ở vẹn khi nhóm đi màu á màu cút kia đòi xa rừng cái đau hôn sai để tam dê dì khăng chẳng hai bàn kia ở phố nhóm chanh màu sơ tại ốc nha nâng à lâu bọc ôn vẹn đi có đôi kia thấy khi nhóm tăng bị đau khi nhóm chanh màu lúc hú xây dưới nơi chú bùi khi nhóm có thể hơi sử thịa nế mà đất xây dưới sử thịa phụ dưỡng chanh mà vẹn đi ở hẳn to su mỗi hôn xa này nó thay khi nhóm thay là cụ khi nhóm ổn chú chẳng về khi nhóm thay nè to su chỉ môi hôn sáng căn tại khăn lan và hôn sáng nơi tay bằng to thôi tốt bộ mà này hãy căn tại cha hơn chỉ một tiền không vậy chắc à lớn nè to su chỉ môi hôn sáng căn tại khăn lan hãy căn tại cha hơn chỉ muốn vẽ không tới điện tại sao không vô hết phải lại hết phát tim mũi đại không vô máu và vô lực hữu xây dựng mình đã xây dựng không tha tim mũi bởi sân chỉ phúc nhóm to su dù môi hôn sán hay nhóm ban mà nơi xa rộn đấy cứ chia nè nên mất đất rút chùm nuôi xa mạc đấy đòi nét to su chùm nọt cả hồi xây nên mất đất rút chùm nuôi xa mạc đấy đòi nét to su chùm nọt cả hồi nét to su chùm nọt cả hồi và có chia vô cùng rút tạm khiếm ai tại sao ấy bên này phúc to su với môi hôn sai có bìm chắc đã có bìm xâm lập chắc đã nịch hơn chôn xí à ô tí ho qua chôn xí ý chôn xí cả môn viết tên nia hôn sai viết tam xâm lập vì chắc đã cục nè thay đo trong một chốc cứ chôn xí lỗ bán tên nơi bà tê hàm rách tên con tên bà bôn ruột ruột tử nè đây phải chăng mối hôn sáng còn do trên thì mất rút anh ấy thì họ quạt quạt chuẩn gì chăng quạt phải chăng đấy ông bơ ló mình khai nhé quạt nên tức chất phải chăng bảo quạt nên tức chất chăng đó bên hôn sáng thức túc bốc mình anh lăng nhé quạt bảo mà số bài đôi chung cứ rút mau bà tê thầy thế nhé chúng nuôi smart đây bảo quất rút bọt tay thái nâng tay bọt to su tiệt bọt to su cứ miên ấy tiệt nhóm sẽ cầm chun bọt tay tiệt đại tranh mau pin bọt tay thái miên thà bị cả nè chia hai ra nhật thô bọt thái em sầm rạp chui xong bọt đam quạt phong chui tập đo bọt tay và chia bọt rót khmai để cây cỏ nấu cam chia họ thường chỉ nánh nhé chỉ nánh tiệt chứ bê đại quát mà đọc thì thay có to su hai
quát chấp đam miên nhẹ đại hôn sai thực tục căn khang tiết quát vương chẳng tiết quát rút mặt tiền về đại quát tranh mau mà vẽ tiết miên vẽ rồi căn thông tiết mà hôn sai nơi tai thật thừa cọ hay đây mình thốt nhẹ to xú đã bay chiếc biệt thú căn thể thôm tàu thôm tàu quát căn nát tai bật đỏ nơi mà nô cung chia chiết này dung sai hai chiết quát tàu bật đỏ không mùi quát bật đỏ bò ôn quát nè nơi sọc mai sạch nhiệt quạt mất thiện quạt nơi sọc mai ao thưa cả đôi quạt một đài đôi quạt căn cả thông tàu thông tàu rồi hốt từ đó bạ ra chơi đại cả anh ấy chỉ yết sát sầm khả nè yết cái sát sầm khả chân à vậy để kiếm trong phần đó được bao đó bao ôn nơi cung bạc co ngay cung bạc thực chất vị trí cao phía này khi nhóm phạm bằng mình bao ôn do tử sắc xả yết từ sắc xả sắp khán bằng phút cũng đã lên giúp ở sao miền rưỡi cũng đã giúp ở sao vô giúp cái ấp với cả khi nhóm mặt đại đại giúp thì khi nhóm mặt đại đại giúp khi nhóm đô tết chân tục lệnh nâu bế đại miền sẽ than phiếp mơ tơ phía ở nhà nhà chân mơ tập bộ ạp cọng mặt phía bộ ấy màu nhà nhà chân khi nhóm đổi khi nhóm đơn mạng có khi nhóm đổi vì thế cà phê khốn dương mình khai cái cà phê khốn khi nhóm bê khai khi nhóm ăn trên bực tè mà khai bị khai vẫn khi nhóm nêu nó tè cứ khi nhóm quay hôn sai rồi thay mấy này hôn sai cũng riêng hai khi nhóm ăn trên bực tè hai khi nhóm khai hôn sai đấy cứ khi nhóm nêu nó tè khi nhóm là bờ sát chơi hôn sai mà đó tè là o bữa vì ở thế này khi nhóm đang chụp ảnh phụ này á vì ban đặt lâu ngủ ngất đi vì mặt ai chứ chắc mà khi ông nơi sắp thái khi ông miên sắp vặt việc lộn đời xa khi ông sắc xa phình bộ viên công chết thật lại công chết thật bạc sạc vào bộ chung dịch video clip này bia vô mặt đạn nha cô bầm non bảo viên á cứ trong bầm bắt ớt ớt bộ ôn này sài hà là tây sài hà chết là tây chết tranh múc thuê ca sắp xa xăm đôi hợp ngay chung nách tìm mùi video clip này bia vô mặt đạn này chung nách tìm pi video clip này bia vô mặt đạn nha bảo bộ chung dịch viết bạn là chế nếu không ca thưa ca nghĩa tốt chỉ mùi nâng sẽ tha thờ vi sinh đảm bây ơi cầm chắc nhẹ nơi vô bài và chẳng nếu không có thể thay chấm nói kì bì mô là hát ai viết thưa video clip đi lại số chứ nè có thì bây như khách bài hôn sáng kì sát sát chỉ mùi chắc xí nè đại chỉ mê nè đại chỉ về rẽ chân rồi bỏ bạc phư thái đó con tay hôn sai nó tự uốn hương chuốc chỉ môi nâng bê sạc chôn bị sai rồi bỏ Malaysia đó thá Malaysia ham mình áo ấy nhé bạc bạc trắng chôn không có tê kê tiệt tê hôn sai anh uốn ở rương chuốc ăn và Brahim đai chiên để dụ đất tây Malaysia cao bị ngay xam sắp ưu dụp năm bị bọn phải bấy nếu tài lộ một thiên xong thì châu bạn cho trăm bè sẵn cả chút bị sai đấy hôn sai anh mặc bao kê thì ấy hôn sai anh chỉ sai hoặc ngay đồng này anh chỉ sai sai tâm ôi Malaysia ham mình ôi bạc bạc trăng ấy châu đấy à lâu biết bạc bạc trăng nơi nâng ta bạc trăng nơi trái này đôi chị bong bong hò la tay tạ và thiên bật bật rịch thì nhịp nông bánh nơi nâng ta hôn sai anh cho chết bạc lơ chắc mà phút rương và cao rương của riêng kê phút kê chắc à lâu bà ra chế vậy cứ bỏ hai chứ ba này bà bồn chụp việt nâng khăn nông sọc trái thay ní cứ sở bắt thì bài bác phơ thay đi mình chắp bằng chun bò bà ôn chun phía luôn mà ôi hôn sáng đôi áp ra dứt chăn ô cha đi mua là hết áp ra dứt chăn ô cha phải chắp bà chun đòi xa ấy cứ việc miên phô bà giáo chẳng sọc hàng phát biểu ấy áp dụng chân ô cha khai bộ và chăng là thay từ nơi tất đầy Campuchia và chăng lực luôn bê nụ chân hôn sáng do à chùm nứt sau được bảo hợp dụng đến màu kiếp ai bảo dụng tới chấp chút phía luật thay thế lực nghĩ mẹ này cứ rất thập bị ba đặt đặt đón cứ bộ và chăng nâng bảo dụng bộ bà chia thập thái
chẳng bao giờ anh ấy cũng khai mạch khai thế nhóm xong vấn đề còn miền đời xa còn miền ấy bia bia thôi bảo ôn môi chấm nuốt còn ai thất thầy vị trí cà phê luôn bà bảo ôn ở cà phê luôn tam nhóm bảo ôn ở nghĩa nâng ban mà vấn đề thì bay không bê chắc chắc cả một này ở dù để bỏ đầm miền ấy cứ việc tư rung ឲ្យ បងប្អូន ជន ពាក ខ្លួន នៅ ក្នុង ទី ក្រុង បាងកក ទាំង អស់ នឹង បាន មក ប្រទេស ទី 3 នៅ ពេល ឆាប់ ឆាប់ ខាង មុខ នេះ បងប្អូន ជឿជាក់ ថែ រក្សា សុខភាព ឲ្យ ល្អ ថែ រក្សា សវត្ថិភាព ឲ្យ ល្អ នៅ ក្នុង បន្ទប់ ការពារ សវត្ថិភាព គ្មាន អញ្ញាធម៌ ណា ទៅ គោះ បន្ទប់ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ទៅ ចាប់ បងប្អូន អស់ គ្នា ទេ លើក លែង តែ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា nãy lược lên tại bảo bộ đó nè đào giúp mình nè anh rứt cả đào từ nào mình nè anh kiện luôn chấp anh ấy nhóm bạn hiền anh tề bảo ổn nè thiệt luôn tại ở nè sông mệt tá nè sông mệt tá trong bảy chặt thay sa sọc phiền ó trim luôn mập tề thị bảy rùa à vây đại cả nã bạn chỉ chuẩn thừa nè cứ đôi rừng cút ở bảo ổn ở nè chấp bàn mập tề thị bảy tề ព្រោះអង្គការយូអិនបើរឿងមិនក្តៅគេមិនងាយឲ្យមកទេទីទី3ព្រោះជនភៀសខ្លួនឥឡូវវាច្រើនទូទាំងពិភពលោកគេជាង300លានអ្នកចឹងហើយសំណាងគេជនជាតិខ្មែរយើងដែរបានមកច្រើននេះជនជាតិដបតីនៅស្រុកដុកឆ្នាំជាង20ឆ្នាំជាងអត់ទាន់បានមកឯងនៅក្នុងបាក់កក់ហ្នឹងអត់មានប្រទេសណាទួលឥឡូវខ្ញុំសូម បង្ហាញប៉ុណ្ណឹងដើម្បីពង្រឹងនៅស្មារតីដល់បងប្អូនជនភៀសខ្លួននៅទីក្រុងបាក់កក់ឥឡូវនេះខ្ញុំចូលទៅរឿងច័ន្ទមនីតិចចូលទៅរឿងច័ន្ទមនីតិចរឿងច័ន្ទមនីនេះឥឡូវនេះគឺចាប់ផ្ដើមបង្ហាញច្បាស់មែនទែនហ៊ុនម៉ាណែតចាប់ផ្ដើមដូរយុទ្ធសាស្ត្រ ដោយយុទ្ធសាស្ត្រហ៊ុនម៉ាណែតបានចេញនៅសេចក្តីប្រមានពីរឿងការយកពុទ្ធសាសនាមកធ្វើជាមុខរបរជាពិសេសពួកក្រុមហ៊ុនម៉ាណែតចង់ស្ដារទៅណាពួកអាក្រុមណាព្រាមហ្នឹងឯងពួកក្រុមព្រាមហ្នឹងឯងពួកអាក្រុមបោករឿងផ្លូវក្នុងហ្នឹងឯង ដែលធ្វើជាអ្នកគ្រប់ពុទ្ធសាសនាប៉ុន្តែតែអនុវត្តព្រាមអនុវត្តព្រាមអញ្ចឹងពួកនេះទៅបោកគេបោកឡើងពីនៅក្នុងប្រទេសបោកប្រជាពលរដ្ឋឥឡូវដល់គេដឹងកញ្ចៅបោករបស់វាទៅអស់ទៅហ៊ុនម៉ាណែតខ្លាយជាមុខរបររស់ស៊ីរបស់ខ្លួនឡងចុង ឡងចង់ចេញមកអាសិនធ្វើខ្លួនយកបងសិនឲ្យប្រជាពលរដ្ឋមើលមកខ្លួនថាខ្លួនហ្នឹងក៏មើលឃើញអានឹងខ្លាចវាអញ្ចឹងអីចេះទៅចេញមកនិយាយយកបងថាខ្លួនឯងដឹកនាំជាមនុស្សដែលដឹកនាំក្នុងទស្សនវិស័យមួយក៏ដាល់អញ្ចឹងតែតាមពិតហ៊ុនម៉ាណែតជាអ្នករៀបចំរឿងហ្នឹងដល់អាមុខរបរហ្នឹងឡងចង់គឺ ចេញមកនិយាយកែដើម្បីយកបងឥឡូវច័ន្ទមនីគេកំសត់ដល់ហើយអារៀបអារៀបនឹងងាប់ហើយនៅយប់កំសត់ទៀតណាយីពួកនេះនៅសំដែងបោកគេទៀតយីពួកនេះនៅសំដែងយប់អាមិនបានចេញសំដែងបោកអាបោកគេគេមិនយប់ផងមនុស្សរាប់លានរាប់ម៉ឺនអ្នកគេអត់យប់ផងអាឯងអានេះបោកធ្វើមកយប់អួតអង្គឯណា ពោះចិត្តខ្ញុំឥឡូវបានសម្រេចអត់តែកុំគិតថាពួកនេះវាលះបងណាបងប្អូនជុំទៀតពួកនេះនៅតែបោកដដែលទេប៉ុន្តែវានឹងចិញ្ចឹមចិត្តនឹងប្រើឱកាសវានឹងប្រើឱកាសហើយវាបោកបានប៉ុណ្ណាគឺវាយកប៉ុណ្្នឹងឥឡូវវាបោកទ្រង់ទ្រីធំបានព្រោះច័ន្ទមនីដែលខ្ញុំនិយាយប្រហែលថ្ងៃមុនខ្ញុំថាកាលពេលទៅឃុំតក្រៃស្រុកកំរៀងហ្នឹងណា
khiêm thạc ông mình đi tâm mưu hại ông đi tâm rô hại ông đi tâm rô hại sạch tại bi thế ngay mà sao mình ấy bà ca thật chúc chánh để chúc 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 nợ vọt là sao ông đi mình đi đăng thật cái cháu bọc ở hai cái đăng cái cháu bọc ở hai chẳng biết là tâm rô tiết miết tập bộ khu ạ mà nuôi chúng luôn đấy ngay đại từ đó ấy anh em mua chúng luôn tiếp mình ạ mình nuôi khu mà nuôi đại phần bị sạt chulu phụ nắng ấy sạt chulu cứ biết từ đó phải giàu việc ban phải giàu bạn biết từ đó đôi phụ ốc nhà phụ này thông phụ ấy đấy cứ tới đầm bay ban phải giàu hay riêng cha mình ní nhóm ban miền phật thắng chả này nhóm miền phía chả ơn tiếp hay khi ông thưa phía cây cây bây giờ bây giờ bố rốt thả ôi đăng thả rương nâng rương phút hai dương trăm to chùm nuôn tàu cao tiết tàu mục tiết to chùm nuôn tàu mục tiết miên nè khám ăn mọc khi ông mùi chùm nuôn thả bóng ê công dạy rương lục ấy nè thưa cách ca dùm đào tự đào bóng tư khi ông thả anh đang cái tự đào khi ông chăn đi nâng cái tự đào khi ông cứ bà sân chia khi nhóm mình bằng hai bị cáo bảo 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 chạm này khi nhóm mình tự đo tự đào cả bà chia bố rốt trong tàu tạc nhóm đang dùng score tự đào tạc nhóm đi con tay bà chia bố rốt mình score tự đào nè việc bổng vụ ở hải này tự đào cứ sẽ chạy thua ca bất hết hay là Paul tự đau cứ prao bà nhà cho bà viên vùng vụ ở school đã khám out school đã bay sai school đã bây nâng anh đang mạnh tự đau khi tự đau khi mẹ anh đang tê tự đau khi nhóm cứ hẹp nâng khẩu hay nâng bà nhà bà chia tập tái cửa năng ảnh khi nông sự công chia tập tái kể ai mà nâng miên anh đang ông mình nên miền anh em không chia tập tay mẹ to tập vay hôn sai anh hai bạn thầy tự đau ấy ở tê cho bà hôn sai mà ơi mình cao từ ngao đôi chân mình ý bẹt bong chỉ vô hai cùng vua cùng ơi cất riêng vô bái con tay bị thương vô bái mình về nhé chẳng hay khi ông đang tự đau tại mình anh em chia buồn quật ở lại từ chuộc riêng vô bái ơi nét từ chưa chân mình đi nữa tập đăng rương vô bài tập đó ha hôn sai nâu phim nâu lươm nãy bán đi vụ bắt đánh ca nâu lươm nãy bán đi bảo bôn chụp chết cứ luôn lúc ấy vụ bắt đánh ca vụ hôn mà nãy đây nha bảo viên mà nâu àm rích bàn đặt bay thằng ấy á khi ông cao thằng ngào điện bảo viên mà đặt nô àm rích bàn bay thằng ấy á bởi chìa bố rốt àm rích kì miên là điện sắp bài chương lăng khắp bà sắc lăng thằng ngào lọ lớn ấy nâu àm rích ọt bán ấy mong à rập biếp bà phơ màu như vậy bà phơ ấy đưa mà đấy như vậy chập phút kế màu như vậy phút kế đôi hôn sai hôn mà nà cháy à kia khắp phố rì chùm ra hơn lan chá ra hơn rì chùm ra hơn màu như vậy bà phơ chẳng màu rách ồ trời ơi nó làm rách rọt khi nhóm rọt kia khắp phố con ông mà con được khi nhóm lệch sinh tôn ấy à kia khắp phố miên mình miên môi thôi đó bởi ta Winston sẽ lắm mốt đây ta lại con bọc nhóm cao nữa thì không thống lúc đập tí bay nó không rõ khiếu rõ kia khu phim tí bay bà sân chí viên màu dây phút đâu xa rõn rách cứ làm các bà lại chết à vây đã chăn mà đi bà ra chê ní cứ đòi sai mẹ đòi xa nè nà mà nè đấy cứ bọc ôn được ở khả ní dư chìa bị sai cứ nè đá miên bạch đồn thật ở khả ní đôi khả ní chênh mà bọc thật cầm chênh mà bọc thật cầm thật ở khả ní thầm đó tăng ụ bà sọ ụ bà sĩ ca tăng bì bạch xong tăng bì ả cha chênh mà bọc thật cầm rương chăn ní bao đó đòi bị khơi bị tao ở ruôi vì miên tập bật ả cầm thi nữa ngay bất cảm chi nữa ngay chân bọc ôn ở nha
bộ ạ bằng ô và hai chị rô xin lên ba này bật chân nặng mai hãy bóp ôn trăm mốc bộ ạ bằng ô đã có đây cóp tốc hết bằng bia bóp ôn này thật follow bia này bóp ôn ăn follow đã có block với cháu bạn này bộ ạ này cứ bộ bằng bộ lực cùng chia bị sai à Facebook bó chăn mà đi à cháu tập bích YouTube bảo bia cháu tập bích ấy nữa anh cứ Facebook bỏ chân mình đi này cứ con sát chân mình đi viên nè thưa anh follow với cháu lock với cháu từ anh ấy bấm post cô mà hay chăm ơi với bạn ấy tiết do màu dây bòn miên ấy tiết mà uất ấy tiết miễn nét sân bóng nhau mùa chung nuốt cả đại sợ thì bà hãy cùng thưa chân nè mạch bài luộc đi bài hôn sai mà này khi ta hôn sai bài ta hôn sai mà khi ông bài ta hôn sai hay hôn sai do luộc mà bài khi ông mình bài luộc cho mạch từ đầu khi ông bài hôn sai con ta hôn sai phải bài luộc năng mộc bài khi ông nhạy ngứa thầy ấy cho cái bài bà lúc bài thì ai nè tập phút bà chìa bà rốt tao ấy nâng xe mà nó bài khi nhau tập báo bà tao phụng vô bà chìa bà rốt bì à rúc à rạ nè ta tê vật đá đá đầy bì bà râm mây bọn này nâng sất đạc bộ nâng ạ hay mà nụ tên ngon nâng à lâu nít khi nhau miên chùm lại mùi tiệp bộ krom chăn nì nâng kì do à vít ô áp nhóm hô chất bảo ôn chuẩn biệt Facebook nâng quạt nâng quạt thọt đội rương chẳng á đội rương sầm đai chẳng á quạt thọt đội rương sầm đai chẳng à video áp quạt nâng hai video áp quạt thọt đội rương sầm đai nhá quạt vô mập hô hay khi nhóm khơi nhà pu nâng quạt rô xí tạm Facebook bộ chân mà ní ní bà bôn đang ấy vì dô mà xe priết chú khua ấy có khua ôm mà lấy bộ đi khua ôm mà lấy khi nhóm chứng ôm khi nhóm thả khua ôm món đó chết tình nào bà bộ ní ấy này cứ bị chóng báo và chia bồ loạt vì mẹ mình đăng tê trong cách theo vì trong báo và chia bồ rõ vì trong báo và chia bồ rõ video nó cứ chỉ video đại kê thơ báo đầm bây rô lùi tại bà nó rừng chụp áp nâng nè Facebook có bù lì Facebook có quán nó chung bù lì TV có thơ đả video nó bà hò hay anh ấy phê mây bà quật rừng chuộc ạc nhóm dây rừng chuộc ạc tới chìa bộ ạc không chăn mà đi nâng vì nôm khí đi vô một xe hứa cái thọt bàn ạc ý bộ này bằng bố xung cung bà đào hay đâu không cầm mân rồi bà bù lì nâng à cầm mân rồi bà bù lì nâng à vì đâu chập ạc nâng à cứ quát prap ta nhé comment cái comment thay ô bù thơ video đi lõ này bà bốt bà hai chị bàn mười thì nhóm chọn download video này bà bốt bởi tình vì nuông khi nhóm mà bà bốt sẽ cúm bố đi bà bốt lõ chúc khi nhóm mình chưa đặt bố năng bị on khô các bạn on bà lăng lăng mơ video năng mà đang thay kê thơ video cắt to đó à, thơ chưa xâm đầy nhé cái sầm đai đôi chữ riêng video giống cái thứ ba áp ấy một si tray cái trong trong đã video nó là bom ôn mình tích download sẵn nhưng mà toàn download à lấy ní bà sân chỉ bom ôn đã học ní nơi ta chưa riêng hay thoát hay đôi chữ riêng khi nhầm dây bị riêng riêng mùi riêng cái gió à vi à rút chăn mà ní thọt thì mùi thay hay kê do
cái đã à rút pril pril môi máu cái do à rút pril pril môi máu cái do máu hô hô cú chăn mà đi tao mơ ta xuông đi bộ hắn ấy cuốt khua các bạn ăn mẹ tên mỏng chiếm ta khua các bạn ăn bộ hắn ấy khua các bạn ăn mẹ tên sao mày nít bà chạy bà chia cái đó này bà bốn chung biết khi nhóm thưa đó à rút ta xuống ly chạy tiết đó vô múc ta xuống vô bà đạ ta xuống ly chạy tiết khi nhóm đã ở bộ đang khổ nông xăm nè khi nhóm này bảo vốn chụp viện khi nhóm đã rút ta xuống ly chạy ở bộ đang việc khám mạng tích hãy khi nhóm bộ à khu khám bà ra nó nè nghe đại do rút pleo pleo ấy ông chạy cắt to hoang hay bảo uất mà bảo kê Mister P khu các bạn phụ ảnh nhỉ? Sao may ní hay đâu bập lơ chăng? Do à khu các bạn riêng sốt ấy khá ớt. Do à rút pleo pleo ta xuống ấy đã. Ê khi ông hô chặt bộ đi. Việc đội à cọc bếp bằng ôn trong chết. Ấy chăn mà ní tao mơ ta xuống. Vì cua ta miếp ca khám hãy yên tối ra bà bôn chung biết. Rương chẳng chân. Lấy khi ông đã rụp. Đại khi ông cặp tó. Ta xuống ly chạy. Giờ ôi chăn mà ní. Cũng ôi bộ ôi năng về. Vì chút bê. Chúc do à rụp cặp tó chẳng à môi tiết. Rụp kế kê tao xúc bè. Sẽ nụ hay ọt chế cắt to ọt chế sao vô rút bình nạ kê ta dự bè xe nụ vô mà phô ra ô chăn mà ní ta chuốc xe nụ hay mục chăn mà ní hay mục lột này ta dự bè xe nụ nâng vì khó khăn ní dự bè xe nụ dự bè nâng khó khăn ní đôi mệnh này phụ ơn ní rồi say và xa thọc tiếp mệnh tên nhưng mà phụ ơn ní thọc tiếp mệnh tên thọc tiếp ra cú bếp khám ní bao kê kê ta kê ọt khu khá ba rồi hay à nè chưa nó khi nhóm chứng ngon đấy hay là ấy bàn ta chưa cát ở rừng nàng viên mình tao chưa xóa bom ôn chung chuyện ở đây khi nhóm đã rụp mùi ở mưu anh ấy rụp khi nhóm cắt ai phụ cái nạp bạp chi chung được lực này ai phụ cái nạp bạp chi chung được lực này mấy chồng sự tố đại sao khi đã nêu khổ nông bộ nêu khổ nông mê sự tố cảm thấy ní về ập đại pra đòi chẳng về riêng dự tích tính chất khi đã video rương áp ở mơ vì dùng một phút rồi thua đi nè bà ôm chị bùa khơi ta xuống ly chê cho chăn đi ấy nè ta xuống ly chê cho chăn đi bà ôm cái sao may nè khi nhóm prap của các bạn chỉ chun ở đằng, sao mai ní hay mồm viên sốt là phong prap khu khla, nấu bồ ran ấy tiết, từ chỗ à rút cắt to hay ấp chạy cắt to ấp chấm nhanh cắt to không, muốn bao kê xua chun gì ra này, trong bọc là na lâu rồi khơi à bọc mới mới tiết. Từ do à rút muối để chăn mà ní ôi chụp cháy nâng ấy nếu không website thay khi nhóm rô khơi muối tiết cái do mà thay chăn mà ní khi nhóm rô khơi và phốp rút năng tùy muối khi nhóm thay cắt rút chăn mà ní giờ tận đại có bốn tay và phốp trong cơ để khi nhóm rô khơi nhóm tiết khi nhóm thua video năng muối tiết cứ video đám và bỏ tài xuống nắng cứ trang bán hộ
rút thọ bắt đầu xuống nắng tàu bán website thay mũi tiết lốp ông nắng lốp mình men chăn mình đi tê đại đột thụp nắng á men chăn mình đi tê đại đột thụp sai chỉ mũi lúc ta xuống này khi ông thua video mũi hay nắng á một cách giờ rút lốp nắng mũi đặt bắt tay men chăn mình đi phục phúc cho ba khi ông đâu tang khơi nhảy chân phụ à công chăn đi biết tập bóc ha lốp nắng chăn mình đi hãy xem rồi phục khơi tiết xem thử video nâng mũi tiết ở bọc ôn ở ốc nia đăng thạc phụ viết bọc biệt mình chẳng à vây đại việc bọc này chỉ mê riêng chỉ bọc vì sao bao dương dùm ra bà chìa bố rắc mai yên chùm non cõi thì bọc lên bà này bà dương chanh sọc niên chè hay phó là dương thơ bà này nè chanh sọc niên chè nè cứ khi nhóm mơ khơi phó bà giói xùm rạp xùm cung thống á phó bà giói xùm rạp xùm cung thống á anh ấy khi nhóm thơ chìa xăm nè tì khi nông rút nít khi nhóm thơ chìa xăm nè khi nhóm cắt rút vô ba lục bọc lục cả xuống nắng tự đặt từ lớp bộ rõ nè lý chê phụ khi nông nít cứ chăn mà ní khi nông biết ô nít khi nhóm thơ bị rước phút rồi bọc chăn ní tha lục ta xuống nắng rê chê mà ôi khá luôn chê tập bông thông thông à tâm tài vô mà ôi chân tới khi nhóm có thơ xăm nè nâng máu cô bẩm nọ bọc nhóm trong bạc của nạp bạc thì chân tha công bập lê bê xa máy đi hai màu phô à rút chân mà ni cái thọt chỉ mùi nâng thay ấy kê kê lút cho cung ấy nè à lúc chúng ta video app mùi tiết thì thơ đo video app hay bụi ai chẳng ọc nếp bập lơ nọ bình xe priết tham miên app men tao chưa ta app lâu chút xong tôi phong là sao cảm thấy nhìn xe screen bạn chẳng khi bằng hai nhờ video rương chụp app và bóng chân mình đi bản nắng hay làm bây cũng ở khám phê dũ hay để xa thay nhìn xe admin cô cũng non trong lại đế bọn tay đại sạc nhầm khuyên bọn miền sụp khám hay chạy tông tình nâng vô bài cứ chạy tình tình hình khôn sai nâng cục nị dây màu cũng riêng chanh màu cũng riêng bị rương nhẹ và chăng ấy mình oi choan tên nâng bật tê Malaysia ấy nâng sắp ta rừng bao cái việc bao cái rương nhẹ miền bôn mình oi chất viêm màu bao viêm màu xùm lót đoan nhẹ to su nị vô bài tiết ban đây thầm ai vậy bà phôn chụp chết cứ rất thật bán hôn mà nét cho mình bán dư tế bảo ông chụp biết chăm mơ cho mình bán dư tế cứ vì tư đã tam lệ khăn rồi bỏ ông ca sạp chí chít hài khi ông mơ khơi tầm rơi trong cõi sạc căm phép trong cõi bảo hôn mà nét đấy cứ vì cầm bông tay tờ rơi cho bọn tí muối rơi cho bọn tí bí tờ rơi bảo răng khi nhớ bảo hôn chụp biết tí bay cứ viết cầm bông tay bằng chân nư ẩm nát nhé đầm bay chỉ lật hắn nơi cá tia chậm nành muốn nâng chỗ muốn nâng đặt lật hắn đôi chỉ riêng cặp tô thạch sĩ tha thế nhé đôi chia ca bằng tham tô từ lơ vương sầm nắng bọc cho nắng mà lâu công phê và bốn robot thay sĩ thạc nào và bốn robot vương sản năng khiêm lớp chặt bộ viết đọc lật toàn hai bộ viết dân nhận tặng ọc nha màu đầm bấy chỉ lệ khánh này cát chùm nánh tê cứ việc phớ đầm bấy một lòng đây bảo viết prom chỉ môi lệ khánh và tê phải dị thập tay viết trong bán lệ khăn đập bấy cùng riêng ao nhận là tây tiết môn năng lược lại tô đội lược lại tô mà vẽ thông môn trong lộn giấy thả cả nạp bạc chân năng lược lại tô nè trung tây thông lược môn lên lược lại tô trung tây thông ở đó về lược lại tô trung tây thông bà bồn đăng ấy vì mình men trong lược lại tô thế đòi xa ca to su rồi bỏ dương khlăng bàn về lược lại tô ông ra chết cái đạn sầm piết bàn về lược lành tô chứ
cứ viết môn đừng lược lại tôi viết trâu ơi do trần anh viết sân thư ơi cho chốt là bạc chỉ chừng lược đi các bạch viết ở đây các bạch không ai ưu viết ở đây nhẹ tôi nó cho bài tại nơi sau làm án nhẹ xây lệ xây thử đi cả nhà nhé cả nhà xây thử đi trời chánh bà bố chăm mơ thì chết bà hạt sở đơn gọi đây trong chăn mà ní xong bạch nằm trong trời bỏ cứ bất bà cọc bạc bọn sổ phía xe bạc thì được xua bạc cứ bọc sọc bạc bạn lặn lặn lực bạn lục rù phụ ní kết tay rương sụt sụt rương chùm nua chùm nua lọc lọc nông lục bạn công bạc cán gọi ấy bạn khi nhóm ọt bạc cán để bà ôn lặn lực tôi đấy khi nhóm cổ đoàn tay trong bằng hai bằng ôn chùm kết thập phụ ní cứ dương tay tay bằng hàn quạt mình ai bằng bằng quạt bàn tay mình đúng mua chùm luôn còn ai chứ đấy tại bà phụ ảm mê báo dương bài hạ tại bà phụ ôn bà chìa phụ rốt đại tài chứa quạt ọc bê khắc quạt bàn tật thua bọn miến chẳng chẳng dương ai đo bọn miến dương bàn một chung đại bọn châu bọn tròn sẵn chủ bạc ọc khôn tràn bọn dịp xù bạc bạc dịp xù David Kim bạc dịp xù bạc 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 phí rừng sốc bạc chẳng biết xưa bạc chẳng sạch bơ bạc chẳng biết xưa bạc là đi khi nhóm xong mà chọc nơi cả lại xô khi nhóm bình nâng đời xa chết màu mùi đời hơi cứ màu bạc phí hạ sập dục hay cơ xong khăn tẹp hay tôi có mùi dạng này khi nhóm ọt bàn lại và chấm đời xa thì mùi cứ phết bọc nhóm miền bánh há phết chắc cứ miền bánh há cứ kê report tí bí cứ khi nhóm miền con tôi อันนี้คือเพจใหม่บ่าวๆเด้อเฮาคือช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วยคอมเมนต์ในក្នុងเพจใหม่นี้พอให้ได้ซาเพจใหม่เต็มประกาศเต็มประกาศจังบ่าวๆช่วยโฟลว์ช่วยไลค์นะในក្នុងเพจใหม่นี้พอให้ให้ที่ខ្ញុំចង់រកពេលវេលាណាស់ដាក់ไลฟ์សម្រាប់เพจផ្ទាល់ខ្លួនប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំបានតម្លៃเพจសថាប័នសង្គ្រោះជាតិ 2 คือCNRPอเมริกาថ្ងៃច័ន្ទនិងថ្ងៃពុធមួយទឹកពីថ្ងៃហើយនឹងអាល់បតាថ្ងៃអង្គារមួយទឹកមួយថ្ងៃ អាល់បតា មក 8 យប់នៅ CNRP មក 9 យប់ខ្លះ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ live ជាក្រុម ប៉ុន្តែ ទោះបី យ៉ាង ណា គឺ បងប្អូន មួយ ចំនួន ក៏ ចង់ ស្ដាប់ ខ្ញុំ និយាយ ម្នាក់ ឯង អញ្ចឹង ហើយ ខ្ញុំ ត្រូវ រក ពេល និយាយ ម្នាក់ ឯង បាន ច្រើន ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ ពេល នេះ គឺ ដោយ សារ កូន តូច ខ្ញុំ ពិសោ ដែរ កូន តូច về đại lai lai tới côn dùng chân tức bài giả rõm hay lại tới luôn côn cứ vừa ở đặt chẳng vạn hay bảo ông chỉ phụ khác về liền chắc ông con trai bảo ông chung chết hay có sống khăn tài phải tốt về về đại và hai chi ai bị bệnh khai tiết côn thông tích khi nhóm ai miền về về lý khi nhóm nâng tạp về về lý bạc lọt này cả lai và chăm con tái và xin chỉ miền về khá miền bọn miền ấy thế mấy khi nhóm nâng lai nếu không phép bí bảo ông ai bạc mớ chúng cá chúng ai lại lại thịt mấy ní và lại thịt mấy nhom lại tới về chúng cá cầm thì ní được lại bán có nhom ai lại thịt chạy chẳng ở con trăn bao ổn hay xong chúng tôi đã bao ổn chưa được chỉ ở chụp được cá ở dụng vật nặng nâng số khác lệ xong ở con xong chụp được địa bàn.